Hello. My World My Dream si ka lo hmuak sal, Pu Thawng ka si. Hi tawdawk lonak a rei i, kei le Zuiko puai hi hrilawknak hrangah campaign nitin ka vak i, cu hi tu hi tu zing tiangah amah zui si zung lamah ka feh i, cutin lema thu ṭul mi tete pawl ka thu i, tu zing lawngah ka ṭheh ti sehla sual lo. Khua dangdang hrang lema thu ding tla um lai ding. Kha si i, news update tete tla kan tuah lonak a rak rei tuk i, himi channel hi keimah Zuiko puai hrang i tuahmi a si lo. Keimah i campaign hrang i tuahmi a si lo i, khenah Zuiko puai ka lut ding maw ding lo ti hman ka theih hlan reipi sin himi My World My Dream channel kha tuah cia zomi a si. Keimah in bahutu ṭah tete le Chinmi lak i theih ṭulmi tete, news update tete phuansuahnak ding i tuahmi channel sawn a si. Tu ṭum ahcun keimah in a dang page dang tuah loin hitawkah hmangin, himi hmangin campaign tuahnak ka rak hman ruangah kha a rak si sawn i, a ngaingai kan ti ahcun himi My World My Dream channel hi cu news update hrang le bahutu ṭah a phunphun, knowledge a phunphun phuansuahnak ding i tuahmi a si i, cuvek lam kan ti thei lonak a rak rei i, ziangkhal lo le in ra ngaidam uhla, in ra ngaithiam uh timi a hmaisa dita ka lo duh. Tuni ahcun news update tete kan vun ti ding maw? A tawi zawng in kan rel ding i, Iran ah ramdang kan feh hri a si le, Iran ah sandahpiahnak a um i, mangbangza pakhat a simi cu Iran sandahpiahtu pawl khan a hlan i an hlon zomi siangpahrang uknak kha rak tuntin sal ding lamlam kha rak dil. Cumi kha tu ṭum i Iran sandahpiahnak i a phundang an timi pakhat a si. Cucu Iran lam kan ti pei. Cule hitawkah US khan Pu Trump khan Venezuela kha kap dingin a kulhnak, tipi thuanthum ihsin hitin a kulhnak kha a rei thlang kan thei ṭheh ko kha maw? Tu cu an kap taktak, an kap taktak ti tikah a ram sungpi cu napin a nuai hrih lo, hitawk i lawngcolhnak, tipi thuanthum kap lawngcolhnak i anmah cun drugs tuahnak, muisiwa tuahnak, muisiwa pawl, tembaw pawl i an hlannak khatawk sikkanpi kha a si an ti, cutawk kha an run bom i, US khan an run bom i an siasuah. Cucu a si i, amah a sungah Venezuela ram sungah cun Marine ṭat kan ti pei cu, ci ṭat pawl kha an lut hrih lo ti cu kan thei. A si i, Pu Trump hi ziang a ruat si pei maw ti cu kan thei lo i, Venezuela hi do i kha ti khan tui an tamra pa kha kai i hrilawknak i a nehtu an tamra pakhat kha tundin sak hi a duh si pei maw ti tla cu an ruat i, sinain cu tiangtiang cu a tuah pei maw ti kha hrekkhat cun an zum lem lo. Ziangahtile US hin ram a luhcilhmi pawl hi netibik ah a sung ringring, a sung in a suak sal ringring tikah kha cuti men in Venezuela tla hi a lut ngam ding an zum ngaingai lo, a sung tiangah maw, a sung tiangah. Thimnak ah Iran, Iraq a buaipi i, tuah Iraq hi an tung ding thei nawn lo. An ram a siat. Cule khatlam ah khinah, ziang ka ti pei, khitawk i Gaddafi te ram kha maw, Libya ram ti bek tla kha. Gaddafi kha an hlon i kha ti khan an luhcil an hlon thei a si nain tuah Libya ram khi an buai. Uktu ṭha an nei thei nawn lo. Iraq ram khal uktu ṭha an nei thei nawn lo. Cutin a um. Cule a hminthang bik cu Afghanistan kha si. Afghanistan ah kum 20 rori an rak um i, kum 20 bei nga bak, bei li rori, ṭham li rori Zuiko puai an tuahsak i, democracy hram a hnget thlang ding mang an ti zawn cia ah Taliban khabe hmul sau pawl in an rak neh ta riai i, US pawl cu, US ralkap cu kha thi le nung in an tlan suak ciamco i, thilri tam zet, billion tam zet man, vanzam ti bek, ralkap tank ti bek tam zet an tan i kha ti khan a minung hman kha an tlan man cio kha si. Kha ti khan netibik ah cun amah Taliban pawl in an uk leh thotho. Cuvek hrawng kha rak si tikah mi ram i luhcilh taktak hi US in a fuh ṭheu lo. A neh duak bek a bang nain neta a sung ringring kha ti khan a ram leilung mi pawl in an neh sal ringring ih, curuangah Venezuela tla kha cuti men ih va lut ih, vate va kaih duak men bang ih va kaih men ih khati thleng awk thei ding in cu a zum lem lo ding, Pu Trump hi a aa lo ih, amah lawngte a hro ih, khati khan zianghman tuah thei lo dingin a leng ihsin a kulh ding ih, cuti tiang hrawng cu a si ding ih, a sung luh cilh ding ngaingai khi cu, a cang thei hrih lo ding ti cu mifim pawl ih tungtan dan cu si. Cu si ramleng thu ah cuti si. Tulai ah ramleng thu ah hin a hot zet ngaingai hi a rak um hrih lo. Si cun tuni hi December 31, 2025, kum cem ni si. Kum cem ni a si. Tu ih thu ka relmi hi thaizing January ni 1, 2021 lawngah mipi hnenah a thleng lai ding. Cu a si ruangah khan hi hmun ihsin nan zaten kum thar cibai ka lo buk hai. 2025 sungah Pathian in thluasuah tampi an lo pek bangin, 2026 kum sungah khan himi channel a thlirtu le Pu Thawng keimah thanak pektu nan zate parah Pathian in a thar in thluasuah lo pek hram sehla timi kha thla ka lo camsak. 2025 sungah damnak thil ṭha a phunphun thawn nan nun kha Pathian in a lo cawisang vekin 2026 kum khat pumhlum khalah a let tampi in nan nun duh khuasaknak ah Pathian in thluasuah lo pek hram sehla, 2026 kum cu nan hrangah le kan hrangah, kan zate hrangah kum ṭha hlawhtlin kum rak si hram seh timi hi kum thar cibai buknak ah ka lo sim ta duh a si. A si ih, ramsung thuthang pawl ah kan lut pei ih, ramsung thuthang ti tikah cun tuni hi ni 31 a si. Zuiko puai kan tuah kha ni 28 ah kan tuah ih, ni 28, 29, 30, 31. Zuiko puai kan ṭheh hnu, hrilawknak kan ṭheh hnu a ni thumnak si. Ih a ni thumnak ah cun tuah khua hrekkhat ah cun me cazin kha zuisi lam sin an tuah fel ih palai pawl kha tu kha lem a ṭhuter si. Lem a ṭhuter rero lai tak a si. Kei tla lem a ka ṭhu ko. Kan thei cia vekin ka tlinnak ding hmunram ah keimah thanak petu ding pawl kha vote thlak theinak chance an hloh ta ih, an hloh ta riai ih, vote an rak thla ngah nawn lo tikah keimah thawn bei khat hman thei aw dah lo. Mi thar remrem kan party, Pitungnung party khal um lonak, zohman ih theih lonak, a personal zawng khal in zo thawn hman kan nel awk lonak zatkuat le cizua uksu pawl ah hrilawknak ka lut ih ka hmat cu tam zet in rak pek. Tuah hin ka hmat cazin hi a suak ih tawkah hitin hmat cazin kha ka lak ih, hmat cazin ka lak. Ka zum lo pipi, ka theih dah lo. Kawl uksu, Laimi um lo hmang ka tinak hmun ihsin vote tampipi a rak tlak ih ka mang a bang rori. Pathian hi ka hrangah a rak ṭha tuk. Keimah thawn a nel aw lonak zatkuat ah, a nel aw lonak cizua Kawl khua si cu, Kawl zatkuat si cu tu ih ka luhnak cu nan thei ṭheh ko kha. Laimi umnak a bik takin Kalaymyo kan rel hrih ding. Khi hna Mungzua lam, Sagaing lam, Humbali lam cu kan rel hrih lo ding. Kalaymyo kan rel hrih ding. Kalaymyo cu Laimi pawl ih a bur ih kan umnak si. Keimah ih stronghold, keimah ih inn a caknak a si cu. Cumi ah Tahan vote thla thei lo. Sanmyo, Tawngzalat, Tawngphila, Munlai, cule khuate lam hmuahhmuah, Lai khuate lam hmuahhmuah, lungua vote thla thei nawn lo. Kawl zatkuat hlir a simi zatkuat 12, Budalan khua ihsin nisuahnak lam lawngah vote thlak a si. Cutawkah rin lo pin vote tam zet ka hmu ih ka tha tho nasa tu cu mai. Ziang ka ti ding, ka tha a dawng zikzik. Neh ding ih kan ṭuat cia zomi, kanan kan ṭuat ih Ziangkopuai kan luh hlanah cuvek cuvek a si ding ih, cutin cutin a si ding, hitin a si ding, cutawkah cutin vote a ra ding tiah kan ṭuat ve. Ni biuhan kan ṭuat ve. Kan ṭuat ih, kan tling thei ding timi za ah 90% ka ticia ruangah ka lut vemi si. Cuti loin risk maimai in ka lutmi a si lo. Ka nain thawn titi ciacia in kan ṭuat vemi si. Asinain rinlo pin khatipin veng kha vote thla thei nawn lo, Chin pawl veng kha khuate lam ci awk suh. Cule hitawk ih zakuat pariat ci zuah uk suh a zate kan ti men ding. Vote thla thei nawn lo tikah, aw, a ka cawl sal men sehla ṭha men ding e ti tla ka ruat lo. Asinain pacang ziang si kan tuah, kan tuah pei cu ziang a cem tiang a ṭui cung laknak ah bahuhtuta laknak siseh kan ti, kan tuahmi si. Ka zumnak hnakin mipi in in rak support nasa tuk ih ka lungawi dan hi sim cawk si lo. Vote in thlatu ka hmel tla in hmu dah lo, a thei tla in thei dah lo, kei tla in ka thei dah lo. Cumi pawl a khua tete ka zoh ih vote tlaknak khua pawl a mak in a mak lawlaw si. Ka diriam curco rori. Cutin a si ih hrilawknak cu tu ah hi cun a first trip, a trip khatnak kan ti pei cu a term a vei khatnak a si. A vei khatnak ah khan township myone kha 102 si. Myone 102 ah hrilawknak tuah fel a si tu hi. Cutawkah cun USDP Ciangkhaiyin a neh, a neh ṭha lawlaw a si ko, sim ding a um lo. Ih a neh lonak hmun cu a um, khitawkah khi Tawngci Hupung ti vek hrawngah pa u pawl ih umnak ah cun an sung ve. Cule Laitlang ah Tedim ah ni 200 a hloh ve. Tedim ah ni 100 lawng an ngah, Ciangkhaiyin. Cuti hrawng cu si. Cu lo dang kha cu an neh ṭheh. Halkha an neh ṭheh ko. Halkha Chin Party a lang thei lo. Tasange kha a lang ban lo. Khumi khal a lang lo. Ciangkhaiyin a neh. Tedim lawngte, Tedim ah ZNP party in seat hnih a lak ih, Ciangkhaiyin seat khat a lak. Cu si, cule khina lamah ih, a chawng sung kan ti, khina lam, Bik Thawei lam maw, cule Mawlamyine lamah khan, party dang pawl a caknak a um. Cuti lo hi cu anmah Kawl party, Kawl pawl umnak a ngia dih ta kan ti ding ih, Mandalay, Yangon, Naypyidaw, Yawaddy Daing ti pawl ahcun Ciangkhaiyin in 90% cu a neh si ko. A neh, kan vuan khat. Party dang pawl khan kan vuan khat si ko. Kan sung riai a ti ngaihnak um ta lo. Cu si, tu ah a trip hnihnak ah, a vei hnihnak ah myone 100 ah an tuah lala ding. Cucu, tlawngkai, si hmaizarh kan ti pei cu, January ni 11 ni, zarhpi ni thotho ah an run tuah leh ding. Myone 100 ah an tuah ding. Cumi an ṭheh in ni 25, January thotho ni 25 ni ah myone 63 ah an tuah ding. Cucu a vei thumnak si ding ih a netmi kan ti men pei. A vei linak kha cu a um nawn lo. A vei linak kan tuah ding timi cu a um nawn lo ih a vei thumnak tiang kha si ding, a vei thumnak an ṭheh cun, mecing kha an siar ding ih cucun a nei sung result kha a suak thlang ding. Kannih pawl tla tu ah Chin Zia, Sagaing Daing, Magway Daing, Rakhine Pyine pawl tla a um ding ih a dang kha cu ka thei tuk hrih lo ih, ka sut thlam rero lai. Ih Sagaing Daing ahcun kanmah pathum kha kan si mai ih cumi tla kha a tlangpi thu cun, zo in a neh ding ih zo a kai ding ti kha cu theih cia deuh thluh a si ko. Thil umdan nan thlir ding, nan thei ko ding. Cule sawngpa ka nganmi ah tla kha nan hmu ko ding. Ih amah lawngte official takin result kha cu January ni 26 lam lawngah kha suah ding a si lai. Cutik lawngah lemah kan ṭhu lai ding. Kha kha si, malte cu kan hngak deuh hrih cu a ṭul ko. Ih Ciangkhaiyin an cang ṭha rori si ko. A ti ngaihnak um lo. Kan sung. Kei cu ka vuan khan. Pacang takin ka vuan khan mai. A Asinain tuṭum ah in support tu maktara ka dungah an um a si timi ka hmuhsuah ruangah thazaang thar tam tuk ka ngah. Hmailam ih ke ka karnak dingah tuiṭum hi step khatnak a si timi hi fiangten ka hmu. Neingan zia online par lawnglawng ah thu kan rel, kan rel ih kum hi zat kum 15 si thlang. CIM kan thawk sin tu tiang cawl hrih lo. Kum 15 si. Kawlram neingan zi sung ih hiti lila tu lulu ba lulu kan ti men pei maw? Ih ka umnak hi nan thei ko. 2010 CIM kan thawk ih tu ah cu 2025 si. Kum 15 si. Asinain hitin take battleground ah ka rak cangvai dah lo. Tuṭum ih ka vei khat cangvainak si. Ka hrangah khan take special experience rori si. A rak nuam tuk. Ka hrangah a rak nuam zet. A nuamnak kha rak dang kha si. A neh le sung kha. Neh cu kan duh cio ko e. Zo cio kan piang hnu cu neh cu kan duh ko e. Asinain lehlam ah kan sung khal a si le pacang tak ih ka sung si ti hun ti ngam kha, kha kha si cu pacang sinak. Minung tam tak cun kan neh ah maw, kan hni, kan khek, kan au, kan rak, kan lam, kan khir, kan sun ah le cumi pa ruangah, cumi nu ruangah, cuvek ruangah, cuvek ruangah tiah mi mawhsiat ding lawnglawng kan hawl. Kei cu mi ka mawhsiat lo. Ka sung khal le keimah santlai lo si. Samnak tampi ka nei lai timi ka pom, ka uan kha. Tu ah result a zate a suak hrih lo nain a suak cia zomi result par khalah lungah complain ka tuah lo. Tuzing khalah complain tuah ding asinain complain ka tuah lo. Myone Commission ukkatha pa complain ka tuah ding asinain ka tuah lo ih sia ka lungawi. Nangmah thawn hnaṭuan hi a nuam ka ti. Ka chih ni cu a sia ṭha ka thei hrih lo. Amah lawngte ka ṭha lo khal si thei, ka ṭha khal si thei. Ih ziang a va si khalle ka ton dingmi chih ni parah lungthiang tein ka pom a si. Na hnaṭuanmi parah zianghman ka lo complain lo. Ka lungawi ka ti, cibai ka buk ih ka tlunsan ih a lungawi tuk. Khi sangka hlapi tiang i thlah. A netabik result a suah hnu ahcun tungtat chet kan tuah vivo lai ding ih himi My World My Dream channel ihsin kum 5 sung neingan zi tungtat chet kha napin kan tuah ding. Decoration tla tu hnak ih ṭha in ka tuah ding ih take pro a sin, pro level, professional level in feh thei ka zuam ding. Tu cu hi nan hmaiah thu ka rel tikah makeup zianghman ka tuah lo so ko, tu vek hi makeup tla ka tuah lo, ka hmai ka hitin ka ti, ka ti men, hitin ka ra ding men so ko. Mi cu camera hmai an din ding tikah makeup thawn ziang thawn ṭha zet in ti ṭhep ṭhep decoration thawn tuah. Kei cu angki ka thleng duak ih mi tu ah kan khawm, tu ta cu mi tu ah innsang khawm kan hmang, kum hlun lungawi thusimnak Pathian hnenah kan nei. Kum thar aapnak kan nei. Zan nai 12 ah cu kan tho thei nawn lo ding ruangah ka ti, tuanten aapnak kan nei, kan ṭheh ih thu ka sim men, thu ka ra sim men si ko cu angki ka thleng. Kum thar lamah cun khavek a si lo ding. Ṭha deuh in tuah thei ka zuam ding ih tohsiauh Kawlram ih neingan zi politic umdan kha professional a sin in tungtat chet kan nei ding. Himi hrilawknak thu khal cutikah kan tungtat vivo lai ding. Tu ahcun a ṭheh hrih lo. A khua tam sawn a tang lai cu te, tu ah cu 102 lawng si, khua 102 lawng si cu maw an tuah lai tu ah. Khua 163 a tang lai cu. A zaten khua 265 a tuah ding a si. Lawlaw si. Cu si tikah khan result kha tu ah sim theih a si hrih lo. Party hrekkhat a sungmi pawl khal in an tim an tuah sal ding ih an neh tla a si thei. Cuvek tete kha rak si lai ding tikah khan tungtat chet kha tuan zet in cu tuah thei cu a si hrih lo. Amah lawngte tu tiang ih me a langdan ahcun kan fiang. Ciangkhai in a neh thluh, a neh thluh deuh thaw si ko, a ti ngaihnak um lo. Cule rinlopin pakhat a ra lang lehmi cu Tasangia a si. NUP kan ti kha maw, a hlan ih Tasangia party, Tainta Silung Nyinyuji party kha tu ah hin a ra lang sal ciamco ih Hluttaw pali sungah Hluttaw ah mat ṭha nawn nawn an rak ngah ve. PR system a si tikah himi Tasangia party milai tam tak hi tu tuṭum ah Hluttaw an kai thei ding ti hi a lang. Cucu kum 40, kum 50 zik lai party hlunpi an si ih, a cem zomi tikcu ahcun ralkap U Ne Win ih rak dinmi party a si tikah an lian, milai an nei, ama khan an nei cu, annih cu ama khan veng tin ah ama khan an nei. Tu kannih pi Tungnung party ti vek, party thar ti vek vek an si lo annih cu. Takeh ama khan family an nei cu veng tin ah. Cumi khan aa tahchiat si. Tu kannih party thar pawl cu tu ah party in lut, kan lut duak ih a chin ih ṭha lo le kan tlansan le party milai le lai lo hman mi le sahliah lo kan um cu. Ciang Khai ih le Ta Sang ih cu khavek an si lo cu. Anih cu a family lai in, muset a lai in, generation a lai in, party kha zatkuat tinkim ah, miu tinkim ah, pine ṭai tinkim ah an um cu. Khami khan aa tahchiat si. Curuangah tuṭum tla cu Ta Sang ih tampi an rak ngah a si. Tampi an rak ngah ih a chin ih kha an kai sal. An kai tuṭum ah hin Hluttaw ah hin Ta Sang ih tampi an thleng ding tiah keimah ka tungtat pan te ti. Cucu si, ziangahtile PR si cu, PR si tikah cun an kai thei cu. Cuvek hrawng cu kan dinhmun cu a si. Singun sam zet pan te ti, singun sam zet ih mai a ra dingmi acozah thar 2026 ih a ra thok dingmi Kawlram acozah thar ih muihmel, image kan ti ding maw? A pungpan taran kha tu ah hin tawkfang kha a ra lang zo cu. Cu a si tikah kan feh ding dan cu nan ṭuat thei ko ding. Hi si ding ih, hitin a si ding ih, cutin a ra ding ti kha cu tawkfang cu kan hman thei ko. Ziangahtile 2010 hnulam ih ta vek deuh thaw khi a si ding cu. Khavek khin a si ding. Amah lawngte tu ahcun 2010 lam ah kha cun khi nipinya khi cutluk in a um hrih lo ih, tu cu nipinya san a si tikah khan cumi hnak hman in a piang le kha a tam ding tiah cun keimah cun ka tungtat ih, a dik ah civil acozah Kawlram ah a rung kai ding. Duh khal le, duh lo khal le civil acozah a rung kai ding. Cumi thawn ramdangmi pawl kha an pehtlaih aw thlang ding. Tu khalah US rori man an embassy, an tanzung kha punghman an lehpat zo cu Rangoon ah. Khavek si. Curuangah a ra dingmi 2026 ih kan fehnak ding kan ram dinhmun cu hitin ka zoh tikah cun a ṭha tiah ka ruat. Civil acozah a kai ding ih ramleng ih sanction, sipuai peksuh hmuh kan ti pei cu an khar khemmi pawl kha tampi kha an remove ding. Investment, foreign investment kha a ra lut ding ram sungah. Nipinya company pawl a ra lut ding. Cutikah kan ram ah hnaṭuan ding phate te jobless kha, tu cu jobless rate kha a sang tuk ih, khami kha a niam vivo ding, mino pawl hrangah, hnaṭuan thei lai ṭhalai pawl hrangah ram sungah hnaṭuan ding a um thok ding. Cule kan sim ṭheu vekin tourism kha a ra nung sal ding. Tu ahcun a thi cu Kawlram ahcun. Khi tua lungngan, pipa khi tua lungngan kha Kawlram ahcun a thi reprep ah a cang cu tuah. Khami kha tuah a vung nung sal ding. A vung nung sal ding ih Cenga Point Hotel pawl, Cetung Point Hotel pawl, an sangka an ong sal ding, hnawm an phiat sal ding, si an tuk sal ding, kadin pawl an rem sal ding. Tu cu an khar, zianghman tuah ding um lo. Cutawkah hin mino pawl hnaṭuan ding tampi a um ding. Cu lawng hman si loin, khi tua lungngan company tete kha din theih a si ding, agency pungsan maw? Din theih a si ding ih package tour kan ti. Motor te thawn thah, cuvek, cutawk, cuvek thimnak ah Rangoon ah company kan to ding ih, Laitlang ah cutawk ah rili kan zoh ding ti vek pawl maw a phunphun. Khavek kha tampi a um ding. A ra nung sal ding. Khami travel agency tete pawl kha a va nung sal ding ih, ramleng ihsin tourist pawl khan ra sal ding ih, ram kha hitin a rung sika sal ding tete, a rung sika sal ding. Khimi thilri zuar tete pawl, hotel tete pawl, ṭhaminsai tete pawl, an khawng sal ih, an nung sal. Amah lawngte a cozah thar a kai tikah cun, tui zuikopuai tuah thei lonak a timi ral a sanak kon ti pei cu, ral a sanak pawl kha cu an nuai ding, an nuai ding ih, khatawk ram pawl hrangah cun thi le hloh a um thei. Zamrang ten ceasefire an tuah lo li lo asile harsatnak a um ding. Ziangahtile Kawl ralkap, rampi ralkap hi a rak timtuah nasa. A rak timtuah nasa ih tui hrilawknak tuah thei lo ram pawl maw, myone pawl kha cu an bat thlang ding kha ti, an bat ding ih ram a tam sawn kha 80% kha a dai ding tikah ralkap thazaang kha, khatawk ihsin hriamhrei le ralkap thazaang kha a dai lomi himi myone 100 zikte bante, ti myone 100 zikte, myone 60, 70 bante, 70 hrawng kha a tang ding ih cu pawl ah khan PPCC do awknak kha a um ding ti kha cu a fiang. Curuangah ceasefire an tuah ṭul si ko, remdaihnak an tuah ṭul si ko. Cumi kha 2026 sung ih kan hmuh ton dingmi cu si. Ih cun Falam lam hi malte thuthang hi malte a dai deuh ih tufang hi zuikopuai thawn a si tikah do awknak kha nasa tukin cozah lam ihsin a um lo ih an cawl deuh a cang pan ti. Asinain khami an colh sungah khan dothlennak lam ihsin cun an do rero. Si Falam peng cia ah hin hi lam ihsin ra so pawl kha khuangli ah, ralkap kha khuangli ah an um lai ti vek kha si. Cule khi lam ihsin, Ṭhungṭhu lam ihsin ra so pawl kha Sumhrang kan timi, Sumhrang khuathar kan ti pei cu. Sumhrang kha a tang ih tikaw sung ih khua ihsin tlangpar ah khan an so ih khuanuam zet, khuamawi zet si. Khatawk ah khan an thleng hmang. Cutiang cu a si ih Falam an lut hrih lo. Ziangtikah an lut ding, hmaikum sung cu an lut ko ding ti cu a fiang ih cu si. Falam lut duh lo li lo in hitin a kiangkap ah hitin an hel rero, hitin an cang rero. Ziang si an tuah ti le cu ralkap lut thar tete pawl kha tindan an pek phah rero cu si ko. Hitin ziang ka ti ding, hmainor maw, hmainor dan, ral hmainor dan, tindan pek phah rero cu si ko. Cuti hrawng khan hna an ṭuan ih, ECC si ko, an buai khi an manmawh lem lo. Cu hrawng si, curuangah Falam peng kha cu hmaikum sungah cun a harsa pawl ah kan cang ding ti kha cu a fiang, a harsa pawl ah kan cang ding. Ralkap kha an va lut thei lo dih ih Falam kha a hlan vek ih an tuah a si le cu thuhran a si ding ih raltlan pawl kha an tlung thei ding, inn le lo an din sal thei ding. Cumi kha tuah lo li lo in a kiangkap ah hitin an tawivak rero hitin Falam peng sung an tawivak rero a si ahcun kan harsiat ding. Khuate lam a ṭul lo pipi khuate lam pawl tla ral tlan ciamco kha an tam ding. Kha kha si. Thuruat thiamtu cun thu cu ruah a cu thlang pan tete. Keimah ka khat hmannak ahcun ceasefire tuah ṭul. Ceasefire ngichei ih tuah ṭul. Cumi tuah lo le cu kan har ding. Cule 2026 sung ih nipinya le sipuai a piang le kan hmuh dingmi sung ih a langsar zet dingmi pakhat cu EV motorka a si. EV motorka kha tui kan puang te khan EV motorka hi tui zai tamra hin a nan cawng kha pho hmaisa bik. EV kha thunter ih cuti khan Kawlram kha EV motorka pawl hmang ding ih tuah a si. Tu cu ram sungah khan, Sipita lamah khan EV motor tuahnak company pi kha nan hmu ko ding. Hinah TikTok lamah an lang rero zo ih khatla kha rak din zo tikah khan EV kha thungai thlak in kan hmang ding. Himi kum 5 ṭham sungah kan ti pei cu. Himi kum 5 ṭham sungah hin Kawlram ih 50 ya khainung zikte hi EV motor kan hmang ding ka zum keimah in. Cu lo hmanah 30 ya khainung, 30 ya khainung hrawng kha cu kan hmang ding a tam, a tam lam kan rel se cu 50 ya khai nung kha tui diesel datsi ihsin khimi electric motor kan hmang ding, kan piang ding ka zum, keimah ka khat hmannak maw, kan piang ding. Cumi cu a si tengteng ding, hi cu a si rori ding ti cu ka sim ngam, ka fiang hi cu. Cu si tu khalah khimi diesel le datsi motor pawl cu an zuar rero zo cu, an zuar rero i khi ziang ka ti ding. A piang le kha um thlang ding pan ding. A piang le kha um thlang ding tikah tulai ah diesel datsi, lawngsa si le a har vivo kan ti men pei maw, khi a hnai nok tuk pan te ti, anni cu kan ram ah le a suak ngaingai lo tikah mi ram i ta lak kha a ṭul i, a cu lawng hman si lo in mi ram in Kawlram acozah nan ṭha lo e, cu e kha e an ti kha vek lawngsa si ual pawl kha thun thei lo nan kham ti vek kha si cu, tu vanzam i an thunmi diesel ti vek pawl tla hi an a kham ti vek kha si, kha tikah buai thlak tuk cu. Cutikah khami tla kha piatana phisinnak pakhat ah a ra cang cih ding i, EV motor kha kan hmang a si ahcun khai diesel le datsi, lawngsa si pawl kha ṭhetvuat tluk kha cu tintun nawn lo ding kha si men. Ziangruangah ti kan ram ah electric dat ngah theinak kha source kha tam tuk. Tu tla nan thei ko ding i, Mitsung simanking, Yauri Mitsung, Mekhamari kha Mitsung simanking kha thok sal ding kha si. Thok sal ding i, khai dam kha an tidawl kha hlinghnin 9 Richter scale khan dingin kan tuah ding ti si. Kha kha engineer a zoh sal ding i, kan nung i an tuah tum ah kha cun 7 tiang lawng si, 7 Richter scale lawng si, tu cu tu a thar an tuah si cun 9 Richter scale khan dingin kan tuah ding ti si. Kha tawk sin a suak thei ding electric kha. Cule Kawlram ah cun thlitha kan ti cu li a maw, thlitha ihsin electric tuah theinak source tampi a um cu. Cu lawng hman si lo in Kawlram cu nidat ni yawng chi a ngah ṭha tukmi ram a si tikah solar system in electric dat kha ngah theinak a ṭha tuk cu Kawlram cu. Cutikah hi pawl hi nipi nge hi nasa ten a lut ding. Hi term sungah nasa zetin a lut ding i, a piang le tampi a um ding, piang le tam zet a um ding. Cumi kha keimah ka tungtat dan si. Khami ah khan ziangtin ha himi a piang le ah hin kannih teh a cu kan khansa thei venak ding lamzin a um maw? Himi a piang le hi ziangtin ha kan dong ve ding? Company kan din cia ding maw? Ziang vek company, travel agency vek kan din ding maw? Asilole engineering ti vek maw? Ziang ziang si maw? Kan ti theimi kha tuah hin timtuah cia ding a si. Timtuah cia ding. Ana an hruai ding i mai kum ah April thla ah Hluttaw an ding ding. April, May, June, July hrawng ah cu tampi a piang le um zo ding. Tu ah kan tuah cia lo a si ahcun kan no cia ding. Curuangah tuah hin thu ruat cia uh si la, a piang le kha cu a ra tengteng ding, lo theih lo in a ra ding. Tutum election ah ram 60 le ram khat ihsin tadin tho himi election, especially for election hrang i a rami journalist kha 220 lai an kim cu. Tu ah mezung tinkim an bak rero. Kha vek a si. Cutikah leitlunpi in Kawlram a piang le hi an sim sa zet. Kha si tikah tutum election hi keimah tla a lut vemi ka si. Keimah ka hmuh dan kan tuktan vivo lai ding. Tuni ah malte ka khatte lawng ka lo sim ding i, a free, amah lawngte a fair maw fair lo cu kan zoh hrih ding. A free si. Zumnak ah a rak free zet. Zianghman ṭihphan ding an tuah lo. Zohman pressure pek in an fehter lo. Mahte lungput in feh si. Me zungah keimah ka to. Sun ni hlawh ka zoh. A free. Amah lawngte a fair maw fair lo, fair maw fair lo cu neta kan sim lai. Cucu si ramdangmi pawl kha an lila. Cu si tikah hi pawl hin ramleng ah thuthang tampi an theh lar zo i, kha pawl kha ramleng i thuthang pawl kha an zoh rero mi kha si tikah a ṭha ding, 2026 cu kan ṭha ding, tu hnakin kan ṭha ding, ral khal tu hnakin a dai ding, Ral do rerotu tam tak hi ceasefire an tuah ding. 2026 ahcun an tuah lo si le an hmakhua a pit ding. Khami si. Curuangah tuzan ahcun cuvel lawng kha kan tungter hrih ding i ka lungawi. My World My Dream kha channel kha tha in pek hrih uh. Mai kum hlam ahcun Akasa Tadin ti vek tiangin, sport news ti vek tiangin than thei kan tum ding. Pro a sin in tuah thei kan tum ding. Mipi kan rian ding. Mai kum ah ka tling le tling lo cu ka thei lo. Ka tling a si ahcun hna dang ka ṭuan ding i ka tling lo a si ahcun himi pawl hi ka ṭuan peh ding. Ka ṭuan peh dingmi cazin sungah a telmi an si ruangah, tha in pek hrih uhla, like and share, subscribe in pek hrih lotu pawl in subscribe in pek uh timi te kha lo sim phah in lungawi Pu Thawng ka si.